Me desperté con el sabor de la sangre en la boca. No porque me hubiera mordido la lengua en sueños, sino porque anoche Miguel me había obligado a callar con un beso que era más amenaza que caricia. Pensé que el amor era un refugio en esta ciudad de piedra fría como Teruel. Pero esa mañana, al mirarme en el espejo roto del baño compartido, vi que solo era una jaula dorada que yo mismo había forjado. Y entonces, en el trabajo, su mano rozó la mía al pasar el café. Un gesto tan simple que el mundo se detuvo. Y supe que todo iba a romperse. Soy Santiago. 32 años. Nacido y criado en las entrañas de Teruel. Esa provincia aragonesa donde el viento del maestrazgo te azota la cara como un reproche divino por atreverse a soñar más allá de las murallas medievales. Trabajo en la fábrica de conservas en las afueras. Un laberinto de latas oxidadas y turnos eternos donde el olor a tomate fermentado se pega a la piel como un pecado no confesado. No soy el tipo de hombre que destaca, 1,75 m. Complexión delgada forjada por caminatas solitarias por el río Turia. Ojos castaños que mi madre siempre decía que parecían pozos de melancolía. Pero en esta ciudad donde todos se conocen y juzgan, yo guardo un secreto que me quema las venas. Amo a Miguel, mi compañero de cadena de montaje. Y él me ama de una forma que me destroza el alma. Nos conocimos hace 3 años. En una noche de San Lorenzo que Teruel celebra con fuegos artificiales que iluminan el cielo como promesas rotas. Él acababa de llegar de Zaragoza, huyendo de quién sabe qué demonios familiares. Con esa mandíbula cuadrada y ojos verdes que cortan como cuchillos. Era el nuevo. El que no encajaba en el molde de los machos turolenses, callado. Preciso en sus movimientos. Con un tatuaje de un toro en el antebrazo que asomaba bajo la manga arremangada. Yo lo vi primero. Desde el otro lado de la barra en el bar El Mudéjar. Donde el vino tinto corre como sangre de los enamorados. Le ofrecí un cigarro. Y él lo aceptó sin sonreír. Solo con un gracias que sonó como un desafío. Esa noche hablamos de todo y de nada, del frío que cala los huesos en invierno. De cómo Teruel se siente como una tumba viva para los que no se conforman. Al amanecer. En el portal de mi piso en la calle Nueva. Me besó por primera vez. Fue brusco. Hambriento. Como si quisiera devorarme para no tener que mirarse a sí mismo. Desde entonces, nuestra relación ha sido un baile en la cuerda floja. Miguel es frío por fuera. Un muro de hielo que se resquebraja solo en la oscuridad de mi habitación. Cuando sus manos tiemblan al desabrocharme la camisa. En la fábrica. Somos solo compañeros, él. El líder informal del turno de noche. Gritando órdenes con esa voz grave que hace que los demás se cuadren, yo. El que obedece en silencio. Pasando las latas sin quejarme del dolor en las lumbares. Nadie sospecha nada. O al menos eso creemos. Teruel es un pueblo disfrazado de ciudad. Donde las lenguas viperinas chismorrean sobre infidelidades y deudas. Pero un amor como el nuestro sería el escándalo del siglo. No lo entenderían. Me dice él siempre. Con los puños cerrados. Mi familia en Zaragoza ya me desheredó por menos, imagínate aquí. Donde la catedral mira con ojos de santo. Y yo asiento. Porque amo esa frialdad suya. La forma en que me hace sentir elegido. Como si yo fuera el único capaz de derretir su armadura. Pero el desequilibrio empezó a carcomerlo todo desde el principio. Miguel dicta las reglas, nada de besos en público. Nada de mensajes cariñosos en el móvil durante el trabajo. Y sobre todo, nada de celos cuando él coquetea con las secretarias o se emborracha con los compañeros en el bar. Es para protegernos. Insiste,
Pero yo sé que es para protegerse a él. Yo soy el que espera en casa con la cena fría. El que finge indiferencia cuando lo veo reír con otros. El que se traga las lágrimas en la ducha para no manchar las sábanas. Mi familia. Esos turolenses de pura cepa. Me presiona con preguntas sobre bodas y herederos que nunca llegarán. Mi hermana Carmen. Con su vida perfecta en Valencia. Me llama cada domingo, cuando vas a sentar la cabeza. ¿Santi? No puedes pasarte la vida solo en esa fábrica. Si supiera. Pero no digo nada. El silencio es mi ofrenda. Mi forma de amar. Las noches son lo único que nos salva. Cuando el reloj marca la 1 y él entra por la puerta trasera. Oliendo a sudor y metal. Se transforma. Me empuja contra la pared del pasillo. Sus labios buscando los míos con una urgencia que roza la violencia. Eres mío. Murmura contra mi cuello. Y yo me entrego. Dejando que sus manos exploren cada rincón de mi cuerpo como si fuera territorio conquistado. Hacemos el amor en el suelo de la cocina. Sobre la mesa de la sala. En cualquier lugar donde el riesgo nos excite más que el miedo. Pero al amanecer. Vuelve el muro, se viste en silencio. Me da un beso en la frente como a un niño. Y se va sin promesas. Mañana. Si Dios quiere. Dice. Y yo me quedo mirando la puerta. Preguntándome si Dios quiere algo para hombres como nosotros. El VKCHAM se acumula como la niebla del río en las mañanas de otoño. En la fábrica. Miguel me asigna las tareas más duras, cargar palés de 50 kilos solo. Limpiar las máquinas atascadas con las manos desnudas. Mientras él supervisa desde lejos. Con esa expresión impasible que me hace sentir invisible. Una vez. Durante un turno de 12 horas. Me torcí el tobillo al resbalar en el aceite derramado. Él lo vio todo. Pero en lugar de ayudarme. Gritó, levántate. Coño. ¿Que no estamos en un sanatorio? Los compañeros rieron. Y yo me tragué el dolor. Cojeando hasta el final del día. Esa noche. En casa. Le reproché con voz temblorosa, ¿por qué me tratas así delante de ellos? Me miró con esos ojos verdes que ahora parecían lagos helados. Porque si te mimo. Sospecharán. ¿Quieres que nos echen a los dos? ¿O peor? Y yo callé. Porque el miedo a perderlo era peor que el dolor en el hueso. La presión familiar agrava todo. Mi padre. Un viudo empedernido que pasó la vida en las minas de Utrillas. Me mira con decepción cada vez que voy a visitarlo a la casa de la calle San Pedro. Eres un hombre. Santiago. ¿Cuándo vas a traer una mujer decente? Tu madre se revuelve en la tumba. No sabe que su hijo mayor prefiere los brazos de otro hombre. Que sueña con una vida donde no tenga que esconderse detrás de mentiras piadosas. Miguel. Por su parte. Evita cualquier mención a su pasado. Mi hermano mayor me pegó hasta dejarme la costilla rota cuando le conté. Me confesó una vez. Ebrio de vino de la tierra. Desde entonces. Aprendí, el amor se guarda bajo llave. Pero su llave me aprieta el cuello cada día más. Las humillaciones se repiten como un ritual cruel. En el bar después del trabajo. Él se sienta con el grupo de machos. Contando chistes sucios sobre mujeres y fútbol. Y yo me quedo en la esquina. Bebiendo mi cerveza solo. Fingiendo leer el periódico. Una noche. Un compañero nuevo. Paco.
Me invitó a unirme. Ven. Santi. Cuéntanos de tus conquistas. ¿Alguna moza en Dinópolis que te haya pillado? Todos rieron. ¿Y Miguel? Desde el otro lado. Me lanzó una mirada que era puro veneno. Al día siguiente. En la fábrica. Me asignó limpiar el baño de hombres. Solo. Durante 1 hora. Aprende a no abrir la boca. Me siseó al pasar. Me dolió más que el amoníaco en los ojos. Esa noche. No vino a casa. Esperé hasta las 3. Con el corazón en un puño. Imaginando lo peor, que hubiera encontrado a alguien más libre. Alguien que no oliera a fábrica y secretos. Pero volvía siempre. Con excusas que yo tragaba como píldoras amargas. Tuve que quedarme con mi primo en Villar del Salvanés, problemas familiares. Y yo lo perdonaba. Porque en sus brazos encontraba fragmentos de paraíso. Nos escapábamos a los alrededores de Teruel en su viejo Seat Ibiza. Aparcando en caminos polvorientos cerca de los Mudéjar Towers. Allí. Bajo el cielo estrellado. Él se abría un poco, me hablaba de su infancia en Zaragoza. De cómo su padre lo obligaba a jugar al rugby para hacerlo hombre. De la primera vez que besó a un chico en el vestuario y juró no repetirlo. Tú eres diferente. Santi. Tú me haces sentir vivo. Y yo me derretía. Ignorando las grietas en sus palabras. Sin embargo, el DNN se hacía insoportable. Empecé a perder peso. A tener insomnio. A ver fantasmas en las sombras de mi piso. Mi mejor amigo. Un veterinario local llamado Javier. Notó algo. Pareces un zombi. Hermano. ¿Es el trabajo o una mujer? Le mentí, el trabajo. Javi. Siempre el puto trabajo. Pero Javier. Con su intuición de quien ha visto demasiados animales heridos. Insistió, si necesitas hablar. Aquí estoy. Teruel es pequeña. Pero los secretos pesan como montañas. No le conté nada. Por miedo a que Miguel lo supiera y me castigara con más silencio. Una tarde de lluvia torrencial. El BKCH alcanzó un pico sordo. En la fábrica. Durante el descanso. Miguel estaba fumando en el patio trasero con el capataz. Un tipo homófobo de 50 años llamado Ramón. Yo salí a tirar la basura y los oí. Ramón. Con su voz ronca de fumador empedernido. Soltó, oye. Miguel. Ese Santiago tuyo es un marica. ¿No? Siempre solo. Con esa mirada de perrito mojado. Mi corazón se paró. Esperé el puñetazo de Miguel. La defensa furiosa. Pero en cambio. El río. Una risa seca como el viento del secano. Va. Es un pringao. Nada más. No le hagas caso. Ramón palmoteó su espalda. Y yo me escabullí al baño. Vomitando bilis y lágrimas. Esa noche. Cuando llegó. Le enfrenté por primera vez. Te oí. Me llamaste pringao delante de ese cabrón. Se quedó quieto. Fumando en la ventana. Era para despistarlo. ¿Qué querías que dijera? ¿Que te folló cada noche? Sus palabras me azotaron como latigazos. Me marché a la calle. Caminando bajo la lluvia hasta el amanecer.
preguntándome si el amor valía ese veneno. Los días siguientes fueron un limbo de frialdad absoluta. Miguel me evitaba en la fábrica, pasando órdenes a través de otros, como si yo fuera un mueble roto. En casa, dormía en el sofá, pretextando jaqueca. Yo cocinaba para uno. Comía solo. Y el silencio se volvía tan denso que podía cortarlo con el cuchillo de la cocina. Teruel. Con su arquitectura mudéjar que evoca glorias pasadas. Me parecía ahora una prisión dorada, las torres de San Martín y Salvador alzándose como dedos acusadores, recordándome que en esta tierra de amantes petrificados, el amor verdadero siempre acaba en piedra. Intenté rebelarme a mi manera. Empecé a salir más con Javier, bebiendo en el bar La Vaquilla, donde la gente habla de toros y vendimias sin indagar demasiado. Javier, con su barba desaliñada y su risa contagiosa, me arrastraba a paseos por el Parque de la Constitución. Mírate, Santi, tienes el alma de un poeta turolense, pero vives como un monje. ¿Qué te ata? Le conté medias verdades, un amor tóxico. Un hombre que me drenaba la vida. Él asintió. Serio por primera vez. Si te hace daño, córtalo. El corazón no es un campo de minas. Sus palabras se clavaron en mí. Pero el miedo a la soledad era mayor. ¿Qué sería de mí sin Miguel? Un solterón en Teruel. Chisme de las vecinas. Blanco de las miradas en la misa del domingo. El desequilibrio se manifestaba en detalles que me desgarraban. Miguel controlaba mi armario. Quítate esa camisa rosa. Pareces un invertido. Me obligaba a afeitarme la barba incipiente, los hombres de verdad no la llevan así. Incluso en la cama. Era él quien marcaba el ritmo. Sus manos guiando las mías como a un niño. Yo me sometía. Porque en esos momentos de éxtasis sentía que valía la pena. Pero el amanecer traía la resaca emocional, él se vestía y se iba, dejándome con el eco de sus gemidos en las orejas y un vacío en el pecho. Una semana después del incidente con Ramón, el DNN estalló en una forma sutil pero devastadora. Era viernes. Fin de mes. Y la fábrica organizaba su asado anual en el campo de fútbol viejo, junto al Guadalaviar. Todos íbamos, familias. Cervezas. Chorizos a la brasa. Miguel me había advertido, compórtate. Nada de miraditas. Llegué solo, con una botella de vino de la tierra como excusa. Él estaba con el grupo de hombres, riendo fuerte. Una cerveza en la mano. Vi a su lado a Laura, la secretaria de oficina. Una rubia de Huesca con curvas que volvían locos a los casados. Ella le tocaba el brazo, coqueteando. Y él no se apartaba. Al contrario, le susurró algo al oído. Y ella soltó una carcajada que me taladró los oídos. Me senté en un banco apartado, fingiendo interés en el partido improvisado de los chavales. Pero el nudo en la garganta crecía. Cuando Laura se fue a por más comida, Miguel se acercó. Casual como siempre. Pásame una birra, dijo, sin mirarme a los ojos. Le di la botella. Y mis dedos rozaron los suyos. Un gesto cotidiano. Inocente. Pero él la retiró como si lo hubiera quemado, mirando alrededor con pánico. Joder. Santiago. ¿Estás loco? ¿Quieres que nos vean?
Su voz era un siseo bajo, pero cargado de veneno. Los compañeros cercanos giraron la cabeza. Y Ramón soltó un ¿Qué pasa ahí? Miguel se rió, palmeándome la espalda con fuerza. Nada. Este pringao se ha equivocado de botella. Es para niños. Todos rieron. Y yo me quedé helado. La mano aún extendida. Sintiendo como el mundo se contraía a un punto de humillación pura. Esa noche. No esperé en casa. Caminé por las calles empedradas de Teruel. Bajo la luna que iluminaba las fachadas renacentistas como un reflector cruel. Pasé por la plaza del Tórico. Ese símbolo de la ciudad donde los amantes de Teruel se petrificaron por orgullo. Y pensé, ¿somos nosotros? Dos estatuas vivientes. ¿Condenadas a no tocarse? Lloré en silencio. Apoyado en la estatua del toro. Dejando que las lágrimas se mezclaran con la niebla del río. Al amanecer. Volví al piso. Exhausto. Miguel dormía en mi cama. Como si nada. Me miró al entrar. Con ojos somnolientos. ¿Dónde has estado? ¿Idiot? No respondí. Me desnudé y me acosté a su lado. Pero no lo toqué. Por primera vez. Puse un muro entre nosotros. Los días siguientes fueron una guerra fría. En la fábrica. El roce de dedos se convirtió en el detonante de mi infierno interno. Cada vez que pasaba cerca de él. Sentía el fantasma de ese contacto, cálido. Accidental. Pero cargado de significado. Miguel lo ignoraba. Pero yo no podía. Empecé a obsesionarme, ¿y si ese gesto lo había cambiado todo? ¿Y si en su mente? ¿Ese toque inocente era la grieta que dejaría entrar la verdad? Soñaba con él, sueños donde sus manos me buscaban en público. Donde Teruel nos aplaudía en lugar de lapidarnos. Despertaba sudando. Con el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. El turning point llegó un martes de noviembre. Gris y ventoso como el alma de Aragón. Era el cumpleaños de Ramón. Y el capataz había organizado una fiesta sorpresa en el almacén vacío al final del turno. Botellas de anís. Música de rumba catalana en un altavoz viejo. Y todos borrachos de euforia contenida. Yo intenté escabullirme temprano. Alegando dolor de cabeza. Pero Miguel me interceptó en la puerta. ¿Qué? Es obligatorio. Su tono no admitía réplica. Así que me quedé. Bebiendo en un rincón. Observando cómo él se convertía en el alma de la fiesta, contando anécdotas de Zaragoza. Imitando a los toreros con gestos exagerados. Atrayendo risas como un imán. La noche avanzaba. Y el alcohol soltaba lenguas. Ramón. Ya ebrio. Empezó con sus chistes de machos alfa. En Teruel. Los hombres de verdad follan y callan. Nada de mariconadas. Todos asintieron. Y Miguel rió con ellos. Pero vi el tic en su mandíbula. El signo de su armadura resquebrajándose. Entonces. Paco. El nuevo. Borracho perdido. Se acercó a mí con una cerveza en la mano. Santi. Tío. Cuéntame, ¿tú qué? ¿Alguna novia escondida en las cuevas de Alto Tajo? Intenté bromear, nada. Paco. Solo el trabajo y el fútbol. Pero él insistió. Palmoteándome la espalda. Venga.
No me jodas. Eres guapo. No puedes estar solo. En ese momento, Miguel se acercó, con el rostro enrojecido por el anís. Déjalo. Paco. Santiago es de los que se conforman con lo que hay. El silencio cayó como una losa. Paco parpadeó, confuso. Y Ramón soltó una risotada. Ja. El pringao conformista. Típico. Pero yo vi en los ojos de Miguel algo nuevo, no frialdad, sino pánico puro. Me miró como si yo fuera un extraño. Un peligro. Vámonos. Me dijo, arrastrándome fuera del almacén hacia el patio oscuro. La lluvia había empezado. Fina y persistente. Empapándonos en segundos. ¿Qué coño te pasa? Le grité, liberándome de su agarre. Me tratas como a un perro delante de todos. ¿Eso es amor? Él se giró. El agua corriendo por su cara como lágrimas. Es por ti. Idiota. Si no finjo. Nos joden. ¿Quieres que Ramón nos vea así? ¿Mojados y discutiendo como novias? Sus palabras me golpearon como un puñetazo. ¿Novias? ¿Eso somos para ti? ¿Dos putas en un armario? La rabia brotó. Incontenible. Le empujé contra la pared de ladrillo. Mis manos en su pecho. Sintiendo su corazón latir desbocado bajo la camisa mojada. Te odio por hacerme esto. Te odio por hacerme amarte así. Y entonces, en un impulso que ni yo entendí, lo besé. No con ternura, sino con furia. Mordiendo sus labios hasta que probé sangre. Él respondió al principio. Sus manos en mi nuca. Pero de pronto me apartó con violencia. Jadeando. Para. Alguien nos verá. Miró alrededor. Aterrorizado. Y en sus ojos vi el abismo, no amor, sino vergüenza pura. La de un hombre que se odia por desear lo que desea. Me quedé allí. Bajo la lluvia. Viendo cómo corría hacia su coche y se iba chirriando ruedas. El mundo se volvió gris. Un vacío que me succionó el aliento. Caminé a casa solo. Empapado hasta los huesos. Sintiendo como algo dentro de mí se rompía para siempre. No era solo el beso, era la revelación de que nuestro amor era una jaula que él había construido. Y yo. El prisionero voluntario. Esa noche. No dormí. Me senté en la cocina. Mirando la taza de café frío que él nunca bebió. Y por primera vez. Pensé en la libertad como en un veneno dulce. El aftermath del beso fue un terremoto silencioso. Al día siguiente. En la fábrica. Miguel no apareció. Llamé a su móvil 10 veces, silencio. Los compañeros murmuraron, seguro que está resacoso. El cabrón. Pero yo sabía que era peor, había huido de mí. De nosotros. De la verdad que ese roce bajo la lluvia había expuesto. Me arrastré por el turno. Las manos temblando al soldar las tapas de las latas. El ruido de las máquinas ahogando el eco de sus palabras. Ramón me miró de reojo, ¿tu amiguito no viene? Menos mal. Que ayer se pasó de listo. Sonreí forzado. Pero por dentro. El dolor era un animal royéndome las entrañas. Teruel. Con su invierno prematuro. Conspiraba contra mí.
El viento del norte traía copos de nieve sucia. Y las calles se vaciaban temprano, dejando solo el tañido de las campanas de la catedral como recordatorio de pecados no expiados. Fui a su piso en las afueras. Un cuchitril alquilado junto a la carretera a Albarracín, con paredes descascarilladas y olor a humedad. Golpeé la puerta hasta que los nudillos sangraron. Nadie. Dejé una nota bajo el felpudo. Hablemos. No puedo seguir así. Santi. Pero al volver a casa, encontré mis cosas en una bolsa en la puerta: camisas, calcetines, el reloj que él me regaló en mi cumpleaños. Dentro, una nota garabateada: es mejor parar. No me busques. M. El shock me paralizó. Me senté en el suelo del pasillo, la bolsa a los pies, y lloré como un niño. Sollozos que sacudían mi cuerpo hasta dejarme sin aliento. ¿Esto era el fin? Un adiós en papel barato. Sin explicación. Sin la dignidad de una cara a cara. La mente giraba en espiral, recuerdos de sus risas robadas, de sus susurros en la oscuridad, de cómo su cuerpo encajaba en el mío como una pieza perdida. Pero entre ellos se colaban las humillaciones, las risas fingidas, los toques evitados, la frialdad que me había congelado el alma. Me odié por haberlo permitido, por haber sido el tonto que se conformaba con migajas. Llamé a Javier esa misma noche, la voz rota. Necesito verte. Ahora. Me recogió en su furgoneta llena de herramientas veterinarias, oliendo a desinfectante y perros mojados. Condujimos sin rumbo por la N-234. Hacia las sierras, donde el paisaje de pinos y barrancos se perdía en la niebla. Le conté todo: el amor secreto, la desigualdad, el beso bajo la lluvia, la nota. Javier escuchó en silencio, fumando un cigarro con la ventanilla bajada. Cuando terminé, soltó el humo lento. Joder. Santi. Has estado viviendo en una mina de carbón, respirando humo tóxico. Ese tío no te ama, te usa como escudo para su propia mierda. Sus palabras dolieron, pero eran verdad. ¿Pero y ahora qué? ¿Cómo salgo de esto? Me miró. ¿Serio? Empiezas por ti. Teruel es dura, pero no te mata si no dejas que lo haga. Regresamos al amanecer. Y por primera vez en meses, dormí sin pesadillas. Pero el vacío persistía. Un hueco en el pecho donde antes latía esperanza. En la fábrica, los rumores empezaron: Miguel había pedido traslado a Zaragoza, por motivos familiares. Ramón me pinchaba: tu sombra se ha ido. Pringao. Ahora a buscarte una moza de verdad. Yo ignoraba. Pero cada puya era un cuchillo. Empecé a faltar al trabajo, pretextando gripes. Pero en realidad, vagaba por Teruel como un fantasma, por el mausoleo de los amantes, tocando las tumbas de Isabel y Diego, preguntándome si su amor petrificado era mejor que el mío. Vivo pero envenenado. Una semana después, el turning point se profundizó en un abismo. Recibí una llamada de un número desconocido: era el primo de Miguel. Un tipo de billar del Salvanés que apenas conocía. Santiago. ¿Eres tú? Miguel. Está mal. Lo encontraron borracho en un bar de carretera, hablando solo.
Lo traje a casa. Pero dice que quiere verte. Ven. Por favor. Mi corazón se aceleró. Conduje como un poseso por la autovía. El paisaje de olivos desnudos borroso por las lágrimas. Llegué a la casa del primo al mediodía. Un cortijo destartalado con gallinas picoteando el patio. Miguel estaba en la cama de la habitación de invitados. Pálido como un cadáver. Con ojeras que lo envejecían 10 años. Olía a alcohol rancio y desesperación. ¿Qué coño haces aquí?, murmuró al verme. Pero no había fuerza en su voz. Me senté en el borde de la cama. Las manos temblando. ¿Me llamaste? O al menos tu primo dice que sí. Negó con la cabeza. ¿Pero sus ojos? Esos ojos verdes que me habían cautivado. Ahora suplicaban. No sé qué me pasa. Santi. Desde el beso. No puedo parar de pensar. En ti. En nosotros. ¿En lo que hice? Las palabras brotaron entonces. Un torrente me contó de su infancia. Del padre que lo molía a palos por ser débil. Del hermano que lo delató ante la familia. De cómo llegó a Teruel huyendo de sí mismo. Te usé para sentirme hombre. Para fingir que controlaba algo. Pero ese roce en la fiesta me rompió. Sentí tu mano y quise gritar que eras mío. Delante de todos. Y me aterroricé. Lloró entonces. Sollozos roncos que sacudían su cuerpo fornido. Yo lo abracé. Sintiendo su calor contra mi pecho. Y por un momento. El mundo se detuvo. Pero el consuelo era frágil. No puedo seguir así. Miguel. Me matas con tu frialdad. Él se apartó. Mirándome con ojos rojos. Lo sé. Por eso me fui. Pero no puedo dejarte. Eres lo único real en mi vida. Hablamos horas. Desnudando almas bajo la luz cruda del mediodía. Prometió cambiar, nada de secretos. Nada de fingir. Volveré a Teruel. Y lo haremos bien. O al menos. Lo intentaremos. Me fui al atardecer. Con un beso suave en los labios. El primero sin urgencia ni miedo. Pero en el coche de vuelta. La duda me carcomía, ¿era verdad? ¿O solo otro parche en una herida gangrenosa? Miguel regresó a Teruel una semana después. Con el traslado cancelado y una determinación que parecía genuina. En la fábrica. Las miradas de los compañeros eran cuchillos curiosos. Pero él las ignoraba. Caminando a mi lado en los bracs. Pasando el café con un roce deliberado de dedos. Buenos días. Me dijo una mañana. Alto y claro. Y Ramón alzó una ceja. Pero no dijo nada. En casa. Las noches cambiaron, cocinábamos juntos. Risas en la cocina mientras picábamos cebollas para un guiso aragonés. Sus manos en mi cintura sin prisas. Te quiero. Santi. Murmuraba al oído. Y por primera vez. ¿Lo creía? Pero el cambio era superficial. Como la nieve que cubre el fango sin borrarlo. Bajo la superficie. Las grietas persistían. Miguel aún se tensaba cuando Javier me llamaba. Celoso en silencio. Ese tío te mira raro. Decía. Y yo reía. Pero el eco de su inseguridad me hería.
En público. Aunque menos frío. Aún calculaba cada gesto, un abrazo en el bar solo si nadie miraba directamente. Teruel no perdonaba errores, una vecina chismosa ya había empezado a susurrar sobre esos dos solteros que viven juntos. Mi padre. En una visita dominical. Me miró ceñudo, hueles a hombre en tu casa. Hijo. ¿Qué pasa ahí? Mentí torpemente. Y el silencio posterior fue un abismo. La tensión culminó en Navidad. Cuando Teruel se viste de luces y belenes. Pero para mí era una trampa de hipocresía. La familia de Miguel lo reclamaba en Zaragoza para la cena de Nochebuena. Ven solo. Hijo. No queremos escenas. Él dudó. Me miró con ojos suplicantes. Voy y vuelvo rápido. No es nada. Pero dolía como un hierro al rojo. Me quedé solo en el piso. Decorando un árbol raquítico con bolas compradas en el bazar chino. Bebiendo vino hasta que el mundo giró. A medianoche. Llegó ebrio. Oliendo a turrón y humo de chimenea. Mi hermano preguntó por ti. Sollozó contra mi hombro. Dijo que eras mi amigo especial. Tuve que negar. Lo abracé. Pero el resentimiento crecía, ¿cuánto más podía soportar? El año nuevo trajo una frágil paz. Paseamos por la plaza del Tórico. Mano en mano bajo abrigos gruesos. Fingiendo que éramos solo dos amigos contra el frío. Hablamos de futuro, mudarnos a Valencia. Donde Javier tenía contactos. Empezar de cero. Sin armarios. Juró él. Y yo quise creer. Pero el Vica CH renacía en detalles, una mirada de Ramón en la fábrica. Un comentario de mi hermana por teléfono, Santi. Pareces feliz. Pero solo. ¿Seguro que no hay nadie? ¿El secreto? Aunque aligerado. Aún pesaba como una losa. Entonces llegó el clímax. No con truenos. Sino con la quietud de una tormenta contenida. Era febrero. Y la fábrica organizaba su asamblea anual en el Salón Parroquial de San Francisco. Un evento tedioso de balances y quejas. Todos íbamos. Con corbatas prestadas y promesas de ascensos. Miguel y yo nos sentamos juntos. Por primera vez sin disimulo. Nuestras rodillas rozándose bajo la mesa. El capataz Ramón. Al micrófono. Soltó su discurso homofóbico habitual, aquí trabajamos como hombres. Sin mariconadas que ablanden la cadena. Risas contenidas. Y yo sentí la bilis subir. Miguel apretó mi mano bajo la mesa. Un gesto de solidaridad. Pero cuando terminó. En el cóctel improvisado con cava barato. Paco se acercó. Ebrio de nuevo. Oye. Miguel. ¿Tú y Santi? Sois como casados. Jaja. La broma cayó como una bomba. Los ojos se volvieron hacia nosotros. Ramón frunció el ceño. ¿Y Miguel? Miguel soltó mi mano. Palideciendo. No digas tonterías. Paco. Su voz era un hilo. Pero el daño estaba hecho. Laura. La secretaria. Susurró algo a una compañera. Y el aire se cargó de electricidad. Yo me quedé quieto. El corazón martilleando. Esperando su defensa. Pero él se apartó. Murmurando excusas. Dirigiéndose al baño. Lo seguí.
La rabia bullendo. En el pasillo estrecho. Lo acorralé contra la pared. ¿Otra vez? Vas a negarme delante de todos. ¿Como siempre? Lágrimas en mis ojos. Voz quebrada. Él me miró. Atrapado. Santi. No es el momento. Ramón nos puede joder el curro. Al diablo el curro. ¿Y yo? ¿Cuándo es mi momento? El pasillo estaba vacío. Pero el eco de voces del salón nos rodeaba como jueces. Entonces, en un arrebato, grité lo que nunca había dicho: te amo. Miguel. Y no voy a esconderme más. Si no puedes decirlo tú. Lo digo yo. Que Teruel entera lo sepa, somos amantes. Y no me avergüenzo. El silencio fue ensordecedor. Su rostro se contorsionó: miedo. Amor. Pánico. Cállate. Joder. Siseó. Pero ya era tarde. Voces del salón se acercaron. Pasos. Ramón apareció en la puerta. ¿Cenudo? ¿Qué coño pasa aquí? Miguel se enderezó. Pero yo no me moví. Nada. Ramón. Cosas de amigos. Dijo él. Pero su voz temblaba. Yo lo miré. Desafiante. Dilo tú. Miguel. O déjame ir. Él tragó saliva. Los ojos brillando. Y entonces, con voz ronca pero clara, soltó: Santiago y yo. Estamos juntos. Somos pareja. El mundo se detuvo. Ramón parpadeó. Incrédulo. Venga ya. ¿En serio? Murmullos del salón. Pero no risas, curiosidad cruda. Como en un pueblo donde los escándalos son pan de cada día. Miguel me tomó la mano. Visible. Y salimos juntos al salón. Cabezas giraron. Susurros como serpientes. Paco sonrió torcido: enhorabuena. ¿Tíos? Laura se sonrojó. Ramón carraspeó: bueno. Mientras trabajéis. Me la suda. No fue un aplauso. Pero fue algo: aceptación a regañadientes. La lógica turolense de vive y deja vivir si no molesta. Esa noche. En casa. El clímax se consumó en intimidad. Miguel me besó con una pasión nueva. Libre de sombras. ¿Lo dije? Por ti. Hicimos el amor despacio. Explorando cuerpos como si fuera la primera vez. Sin prisas ni miedos. Pero en sus ojos vi el precio, el temblor de quien ha cruzado un abismo. El Uka Otrao fue un bálsamo amargo. Una curación salpicada de cicatrices. En la fábrica. Los días siguientes fueron un campo minado de miradas y comentarios velados. Ramón. Fiel a su lógica pragmática. Nos asignó turnos separados al principio, para que no os distraigáis. Tortolitos. Pero no hubo represalias, Teruel. Con su estoicismo aragonés. Absorbió el escándalo como lluvia en tierra seca. Paco nos invitó a cervezas. Bromeando, ahora a por un anillo. Laura me guiñó un ojo: me alegro por vosotros. Miguel siempre fue un gruñón, tú lo suavizas. Miguel cambió.
O al menos lo intentó con una ferocidad que rayaba en la obsesión. En público, me tomaba la mano en el bar El Mudéjar, ignorando las cejas alzadas de los parroquianos. Que miren, decía, con esa mandíbula tensa que ahora era orgullo en lugar de vergüenza. En casa, las noches se volvieron rituales de redención, cenas elaboradas con productos de la huerta turolense. Migas y ternasco asado. Seguidas de conversaciones profundas hasta el alba. Me contó más de su pasado, el abuso del padre. La terapia fallida en Zaragoza. El miedo que lo había convertido en un lobo solitario. Te herí porque me hería a mí mismo. Confesó una noche, trazando mis cicatrices invisibles con los dedos. Pero ahora, quiero sanar contigo. Yo también empecé a curarme. Llamé a mi padre y le conté la verdad. Con voz firme, papá. Amo a un hombre. A Miguel. Y es real. Silencio al otro lado. Luego un suspiro ronco, hijo. La vida es jodida. Si te hace feliz, tráelo a comer el domingo. No fue un abrazo. Pero fue aceptación. El precio de un turolense viejo, lógica sobre lágrimas. Mi hermana Carmen. Al saberlo, voló desde Valencia, por fin. Siempre lo supe. Santi, eres demasiado sensible para una mujer. Nos abrazamos en la estación de tren. Bajo la torre Mudéjar. Y Teruel pareció un poco menos asfixiante. Pero la curación tenía su precio. Miguel empezó a tener ataques de pánico nocturnos, despertaba sudando. Murmurando no me vean. No me vean. Lo calmaba con abrazos. Susurrando promesas. Pero veía como el outing lo había marcado. Una vez. En una cena con Javier y su pareja. Un profesor de historia local. Miguel se tensó cuando salieron fotos de una manifestación LGTB en Madrid. Eso no es para nosotros. Dijo bajo. Y Javier replicó, es para todos. Miguel. Incluido tú. La discusión fue breve. Pero dejó un regusto amargo. No estoy listo para banderas. Me confesó después. Solo quiero nuestra paz. Yo pagaba mi parte, el miedo residual a las lenguas. La soledad que aún acechaba en momentos de duda. Pero crecíamos juntos. Como viñedos en secano, raíces profundas. Frutos escasos pero sabrosos. En primavera. Cuando los almendros florecieron en los valles del Jiloca. Nos escapamos a una cabaña en el Parque Natural del Maestrazgo. Allí. Sin testigos. Hicimos el amor al aire libre. Bajo un cielo estrellado que Teruel regala a los valientes. Esto es libertad. Dijo él. Y yo lo creí. Sin embargo, el TRG llegó sutil. Como el veneno lento. Ramón. El capataz. Empezó a asignarme tareas extras, por ser el sensibile de la parejita. No era acoso directo. Pero dolía. Miguel lo confrontó una vez, trátalo como a mí. ¿O dimito? Ramón cedió. Gruñendo. Pero el aire en la fábrica se enrareció. Y para Miguel. El precio fue familiar, su hermano llamó. Furioso, nos has deshonrado. No vuelvas por Zaragoza. Colgó sin despedida. Y Miguel lloró en mis brazos. El muro derribado al fin. Aún así. La curación avanzaba.
Javier nos presentó a una asociación LGTB discreta en Teruel. Reuniones en un local de la calle San Juan donde hombres como nosotros compartían historias. La primera vez. Miguel se quedó callado. Pero al segundo mes. Habló, me escondí tanto que perdí el amor de mi vida por un pelo. Aplausos suaves. Y yo lo miré con orgullo. Sabiendo que el camino era largo. Pero nuestro. El verano en Teruel trae un calor seco que agrieta la tierra y las almas. Pero para nosotros fue un renacer. Miguel y yo alquilamos un piso más grande en el casco antiguo. Cerca de la muralla. Con balcón que da al río Huerva. Mudarnos fue un ritual, cajas llenas de libros míos sobre historia aragonesa. Sus herramientas de bricolaje. Fotos nuestras impresas en secreto. Nuestra casa. Dijo él al colgar el primer cuadro. Un paisaje de los monegros que compramos en el mercadillo. Y lo era, paredes pintadas de azul claro. Cenas en la terraza con vino de Cariñena. Sexo sin horarios ni culpas. La relación se equilibró. Por fin. Ya no era el frío mandón y el sumiso silencioso, éramos iguales. Con discusiones que acababan en risas. En promesas susurradas. Él empezó terapia online con un psicólogo de Barcelona. Sesiones que lo dejaban exhausto pero luminoso. Me dijo que mi frialdad era una armadura rota. Hora de tirarla. Me contó. Yo. Por mi parte. Escribí un diario, páginas llenas de rabia pasada y gratitud presente. Quemadas en una fogata en las afueras como exorcismo. Teruel nos aceptó a medias. Con esa resignación práctica. En el bar. Ya no éramos los raros, éramos Santiago y Miguel. Los de la fábrica. Que pedían 2 cañas y charlaban de la cosecha. Mi padre nos invitó a su casa por Pascua, Miguel. Nervioso. Llevó una botella de licor de hierbas. Bienvenido. ¿Muchacho? Gruñó mi viejo. Y comimos cordero en silencio. Pero con respeto. Carmen vino con su marido. Y por primera vez. La mesa familiar tuvo risas genuinas. Sois valientes. Dijo ella. Y Miguel sonrió. Tímido. Pero la vida no es un cuento, el TRG persistía en sombras. Miguel tuvo una recaída en julio. Durante las fiestas de la Vaquilla del Ángel. El pueblo bullía de mulillas y encierros. Y un borracho en la plaza gritó, maricones. Ide a Barcelona. Miguel se congeló. El pánico viejo resurgiendo. Corrimos a casa. Y él vomitó bilis y miedo. No puedo. Santi. No soy fuerte. Lo abracé toda la noche. Recordándole, no estás solo. Somos 2. Al día siguiente. Denunciamos al tipo, la policía. Turolense hasta la médula. Lo multó. Pero el incidente dejó una marca, recordatorio de que la aceptación es frágil como cristal mudéjar. Yo enfrenté mi propio precio, la culpa por haber amado en secreto tanto tiempo. En una visita a la tumba de mi madre en el cementerio de San Lorenzo. Lloré, perdóname por esconderlo. Mamá. Pero ahora vivo. Javier. Siempre el ancla. Me dijo, la curación no es lineal. Hermano. Es un río, a veces crece. A veces se desborda. Otoño trajo estabilidad. Miguel consiguió un ascenso a supervisor. Y Ramón. A regañadientes. Lo felicitó,
Bien por ti. Y por tú. Compañero. Trabajábamos codo a codo. Roces casuales que ahora eran afirmaciones. En casa. Planeábamos viajes, a las playas de Valencia. A los picos de Europa. Quiero envejecer contigo, dijo él una noche. Bajo las sábanas. Y yo respondí, ¿y yo? Sin armarios. La asociación LGTB creció, organizamos una charla discreta en el centro cultural. Y Miguel habló. Voz firme, el amor no es frío si lo calientas con verdad. 20 personas aplaudieron. Y yo vi en sus ojos la luz de quien ha renacido. Pero el equilibrio traía nuevos desafíos, la rutina que erosiona la pasión. Discutíamos por tonterías, quién lava los platos. Si ver el partido o una película. Pero acabábamos riendo. Follando en el sofá como adolescentes. Eres mi vicio, murmuraba él. Y yo, y tú mi cura. Invierno nos encontró fuertes. Nochevieja en la plaza. Brindando con cava bajo los fuegos. Mano en mano ante el tórico. Mi padre se acercó. Torpe, chicos. Sed felices. Eso es lo que cuenta. Lágrimas en sus ojos arrugados. Y el mundo pareció completo. La primavera de 2026 nos regaló un epílogo suave. Como el jazmín trepando por las paredes de Teruel. Miguel y yo adoptamos un perro mestizo del refugio de Javier, un chucho callejero llamado Toro. Irónico guardián de nuestro hogar. Paseábamos por el río Guadalaviar al atardecer. Toro correteando. Nuestras manos entrelazadas sin miedo. «Mira esto», decía Miguel, señalando los patos en el agua. Paz. Y lo era, una paz ganada con sangre. Sudor y verdades dichas a gritos. La fábrica cambió sutilmente, Ramón se jubiló. Y un nuevo capataz. De Teruel puro. Nos trató como a cualquiera. Paco se casó con una chica de Cuenca. Y en la boda nos invitó a bailar, vosotros abrís camino. Tíos. Bailamos un vals torpe. Risas ahogando viejos fantasmas. Familia, mi padre nos visitaba domingos. Trayendo jamón de la sierra. Charlando con Miguel de fútbol como viejos amigos. «Eres buen chaval», le dijo una vez. Y Miguel, con voz espesa, respondió, «Gracias por aceptarme». Carmen trajo a sus niños. Que llamaron a Miguel tío verde por sus ojos. Y el piso se llenó de caos alegre. Pero el de Am no era solo rosas. Miguel aún tenía noches oscuras. Donde el pasado lo visitaba como un ladrón. ¿Y si nos arrepentimos?, preguntaba a veces. Vulnerable. Yo lo besaba, no. Somos reales. Yo lidiaba con ecos de humillación. Momentos donde el silencio viejo me tentaba a esconder. Pero lo combatía con verdad, cartas a la asociación. Un blog anónimo sobre amores en pueblos pequeños. Un día de mayo. Subimos a la Torre del Salvador. Esa joya mudéjar que domina la ciudad. Desde arriba. Teruel se extendía como un tapiz, murallas. Ríos. Torres petrificadas. Miguel me abrazó por detrás, aquí empezó todo. En esta piedra fría. Besé su mano, y aquí sigue. Cálido. Bajamos. ¿Y en la plaza? Bajo el sol que doraba las fachadas. Nos detuvimos ante el tórico. ¿Sabes?, dije.
Los amantes de Teruel murieron por orgullo. Nosotros vivimos por amor. Él sonrió. Esa sonrisa rara y genuina, y por un roce que lo cambió todo. Ahora, al escribir esto, Toro duerme a mis pies. Miguel ronca en la habitación. Teruel susurra fuera, viento en las hojas. Campanas lejanas. No es perfecto, la vida nunca lo es. Pero es nuestro. ¿Valió la pena el dolor? Sí. Porque en el fondo, el amor verdadero no es un cuento, es una lucha ganada. Un gesto cotidiano que quema y cura. ¿Y si alguien pregunta, ¿el frío se derrite para siempre? Solo el tiempo lo dirá. Pero mientras, vivimos. Desnudos. Libres. En esta ciudad de piedra que late como un corazón.